Saudara-saudara jemaat dalam pelayanan NGPMB, saudara-saudara seiman dalam Yesus Kristus di mana saja berada, yang dapat mengikuti ibadah ini, selamat bertemu kembali dalam ibadah online ini dari Noodgemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda. Gemeenteleden van de NGPMB, geliefde broeders en zusters in Jezus Christus, waar u ook bent, die deze online dienst kan volgen. Welkom in deze online dienst van de Noodgemeente Molukse Protestantse Kerk in Nederland. Marilah kami mulaikan ibadah ini, laten wij deze dienst beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid, en die niet laat varen de werken zijner handen. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa menyertai saudara-saudara semua. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader zij met u allen. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, nats pembukaan kita dalam ibadah ini terambil dari dalam kitab Injil Yohanes, Yohanes pasal 2 pada ayat 16 bahagian B, yang begini bunyinya, ambil semuanya ini dari sini, jangan kamu membuat rumah Bapakku menjadi tempat berjualan. Onze aanvangstekst in deze dienst is genomen uit het evangelie naar Johannes, Johannes hoofdstuk 2, vers 16b, die luidt, haal ze hier weg, maak het huis van mijn vader niet tot een markhal. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, kami akan mendengarkan pembacaan Alkitab, dan pembacaan kita pada ibadah ini itu terambil dari Perjanjian Baru, kitab Injil Yohanes, Yohanes pasal 2, pada ayat 13 sampai dengan yang ke-22. Geliefden, onze schriftlezing op dit moment is genomen uit het evangelie naar Johannes, Johannes hoofdstuk 2, vers 13 tot en met 22. Sebelum kami mendengar dan merenungkan firman Tuhan ini, marilah kami bersatu dalam doa. Laten wij in gebed gaan, voordat wij naar Gods woord gaan luisteren en het overdenken. Kami berdoa. Ya Tuhan Allah kami, membuka bulan yang ketiga di tahun ini, pada minggu sengsara Tuhan Yesus Kristus yang keempat, kami datang kepadamu dalam doa dan memohon kepadamu, bimbinglah kami dengan roh-Mu yang kudus, dan berikanlah kami hati yang lembut, supaya kami dapat mendengar, mengerti, serta hidup menurut firman-Mu. Tuhan, Allah dan Bapa kami,
Banyak firman telah Engkau sampaikan melalui para nabi, para rasul, dan hamba-hambamu, dan terlebih melalui dan dalam anak-Mu, Yesus Kristus, penebus kami. Kami mau mendengar firman-Mu saat ini. Kami berdoa kepadamu Tuhan, biarlah lewat pimpinan Roh-Mu, firman ini dapat menyegarkan hidup kami. Firman yang dapat membawa dan membimbing kami pada jalan yang benar, jalan keadilan dan damai sejahtera, pengharapan dan penantian, cinta kasih dan persekutuan. Dalam nama Yesus Kristus, anak-Mu yang kekasih, kami berdoa. Heere onze God, op de eerste zondag van de 3e maand van dit jaar, op de 4e lijdensweek van onze Heer Jezus Christus, komen wij tot U, Heere, en bidden wij. Leid ons door Uw Heilige Geest en geef ons zachtmoedig hart, opdat wij Uw woord kunnen horen en verstaan en ons leven daaraan richten. Heere, onze God en Vader, vele woorden heeft U gesproken door profeten, door apostelen, door Uw dienaren en vooral door en in Uw geliefde Zoon Jezus Christus, onze Heiland. Naar enkele van deze woorden willen wij nu in het bijzonder luisteren. Wij bidden U, Heere, maak door de kracht van Uw Geest deze woorden tot voor ons vruchtbaar worden. Woorden die ons op de goede weg brengen en leiden, de weg van vrede en recht, van hoop en verwachting, van liefde en eensgezindheid. Door Jezus Christus, Uw geliefde Zoon, onze Heere, bidden wij. Amen. Johannes hoofdstuk 2, vers 13 tot en met 22. Yohanes 2 ayat 13 sampai 22. Ketika hari raya Paskah orang Yahudi sudah dekat, Yesus berangkat ke Yerusalem. Dalam bait suci didapatinya pedagang-pedagang lembu, kambing domba dan merpati, serta penukar-penukar uang duduk di situ. Ia membuat cambuk dari tali lalu mengusir mereka semua dari bait suci dengan semua kambing domba dan lembu mereka. Uang-uang penukar dihamburkannya ke tanah dan meja-meja mereka dibalikkannya. Kepada pedagang-pedagang merpati ia berkata, "Ambil semuanya ini dari sini. Jangan kamu membuat rumah Bapakku menjadi tempat berjualan." Maka teringatlah murid-muridnya bahwa ada tertulis, "Cinta untuk rumahmu menghanguskan aku." Orang-orang Yahudi menantang Yesus, katanya, "Tanda apakah dapat Engkau tunjukkan kepada kami bahwa Engkau berhak bertindak demikian?" Jawab Yesus kepada mereka, "Rombak bait Allah ini, dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali." Lalu kata orang Yahudi kepadanya, 46 tahun orang mendirikan bait Allah ini, dan engkau dapat membangunnya dalam 3 hari? Tetapi yang dimaksudkannya dengan bait Allah ialah tubuhnya sendiri. Kemudian sesudah ia bangkit dari antara orang mati, barulah teringat oleh murid-muridnya bahwa hal itu telah dikatakannya, dan mereka pun percayalah akan kitab suci dan akan perkataan yang telah diucapkan Yesus. Toen het feest van het voorbijgaan offer van de Joden naderde, ging Jezus op weg naar Jeruzalem. In de tempel trof hij degenen aan die ossen, schapen en duiven verkochten, en ook de geldwisselaars die daar zaten. Hij maakte een zweep van touw en joeg hen allemaal de tempel uit, ook de schapen, de ossen en de geldwisselaars, en hun wisselgeld strooide hij uit en hun tafels keerde hij om.
Tegen hen die de duiven verkochten, zei hij: haal ze hier weg. Maak het huis van mijn vader niet tot een markhal. Toen herinnerden zijn discipelen zich dat er geschreven staat: de ijver voor huis heeft mij verteerd. Maar de Joden antwoordden en zeiden tegen hem: welke teken toont u ons dat u deze dingen mag doen? Jezus antwoordde en zei tegen hen: breek deze tempel af en ik zal hem in 3 dagen weer oprichten. De Joden zeiden tegen hem: in 46 jaar is deze tempel gebouwd en u wilt hem in 3 dagen weer oprichten? Maar hij sprak over de tempel van zijn lichaam. Toen hij uit het verblijf van de doden was opgestaan, herinnerden zijn discipelen zich dat hij dit tegen hen gezegd had en zij geloofden de schriften en het woord dat Yesus gesproken had. Sebegitu jauh adalah pembacaan Alkitab kita, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang mau memeliharakannya. Tot zover is onze schriftlezing. Zalig zijn degenen die het woord Gods horen en hetzelfde bewaren. Hosiana. Saudara-saudara jemaat yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Gereja, rumah Tuhan, bagi kami orang Kristen adalah satu tempat yang khusus. Itulah tempat pertemuan antara kami orang beriman dengan Tuhan Pencipta. Selain untuk ibadah minggu, tentu kami pergunakan rumah gereja juga untuk aktivitas-aktivitas gerejawi lainnya. Tetapi kekudusan rumah gereja sebagai tempat pertemuan kami dengan Tuhan, itu kami jaga. Barangkali jemaat akan bersetuju dengan beta jikalau beta katakan bahwa beta tidak mengerti bahwa di negeri Belanda ini ada juga rumah-rumah gereja yang dipakai sebagai tempat berjual beli, sebagai toko buku dengan tempat minuman. Apakah jemaat bisa membayangkan? Benar bahwa semakin kurang orang mengunjungi rumah gereja, dan apa yang harus mereka buat dengan rumah-rumah gereja yang besar tetapi kosong? Lebih baik dijual atau disewa. Tetapi toh sangat menyedihkan hati jikalau kita lihat gereja yang dijadikan tempat berjualan atau tempat untuk minum. Tuhan Yesus sangat marah pada waktu ia pergi ke bait suci, rumah Bapanya, dan melihat orang membuatnya sebagai tempat berjual beli, sebagai pasar. Pembacaan kita berkata, dalam bait suci didapatinya pedagang-pedagang lembu, kambing, domba, dan merpati, dan penukar-penukar uang duduk di situ. Ia membuat cambuk dari tali, lalu mengusir mereka semua dari bait suci dengan semua kambing, domba, dan lembu mereka. Uang-uang penukar dihamburkannya ke tanah, dan meja-meja mereka dibalikkannya. Kepada pedagang-pedagang merpati ia berkata, ambil semuanya ini dari sini. Jangan kamu membuat rumah Bapakku menjadi tempat berjualan. Yesus sangat marah. Yesus menjadi frustrasi pada waktu ia melihat semuanya itu. Manusia tidak menghargai lagi rumah Bapanya sebagai suatu tempat kudus. Dan jikalau mereka tidak menghargai tempat itu sebagai tempat suci, maka pemilik rumah itu juga mereka tidak hargai lagi, yaitu Tuhan Pencipta. Kami mengenal Tuhan Yesus sebagai seorang pengasih, Allah yang penyayang. Tetapi dalam pembacaan ini kami melihat Yesus menunjukkan kemarahannya. Ia marah.
Ia frustrasi, ia sangat kecewa. Yesus mau kasih lihat bahwa ia benar-benar sangat kecewa dengan apa yang mereka buat dalam rumah Bapaknya. Frustrasi itu timbul pada waktu harapan dan kerinduan seseorang itu bertabrakan dengan kenyataan. Dan itu sangat mendukacitakan hati Yesus. Bait suci, rumah Tuhan itu dimaksudkan sebagai suatu tempat penyediaan tempat penyerahan diri untuk memulaikan sesuatu yang baru. Orang datang dari dunia sesehari mereka masing-masing dengan kepala-kepala mereka yang penuh dengan banyak-banyak pikiran dan pergumulan. Dalam bait suci, ya, dalam rumah gereja, maka pikiran-pikiran itu menjadi tenang dan terjalinlah hubungan dengan Tuhan. Maksud kami datang ke gereja tidak lain adalah untuk berhubungan dengan Tuhan, untuk dekat dengan Tuhan. Kami datang dari tiap rumah tangga kami dengan pikiran-pikiran kami yang penuh dengan keadaan hidup sehari-hari. Dalam penyediaan di rumah dan dalam perjalanan menuju rumah gereja, maka segala keberatan pikiran-pikiran itu lama-kelamaan semakin ringan. Kami tinggalkan dan kami melihat ke depan pada waktu dan kesempatan di mana kami akan bertemu dengan Tuhan kita. Dalam rumah gereja maka kami lalu berdoa dan serahkan seluruh keadaan dunia ini dan keadaan hidup kita masing-masing kepada Tuhan. Maka kami merasa dekat dengan Tuhan. Itulah yang juga mau dibuat oleh Tuhan Yesus Kristus. Dekat dengan Bapaknya dalam bait-Nya yang kudus. Tetapi kenyataan memperlihatkan lain, saudara-saudara. Rumah Bapaknya kotor, dikotorkan oleh manusia. Dan jikalau Yesus memperlihatkan frustrasi dan kemarahannya, maka itu adalah satu hal yang aneh bagi pemimpin-pemimpin agama Yahudi. Mereka memintakan bukti bahwa Yesus dapat membuat hal itu di mata mereka. Tanda apakah dapat engkau tunjukkan kepada kami bahwa engkau berhak bertindak demikian? Dengan kata lain mereka bertanya, siapakah engkau sebenarnya sehingga engkau membuat hal ini? Yesus menjawab dan berkata, rombak bait Allah ini, dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali. Bagi pemimpin-pemimpin agama Yahudi, kata-kata Yesus ini juga tidak dapat dimengerti. Bagaimana mungkin bahwa sebuah bait suci yang dibangun selama 46 tahun dapat dibangun kembali oleh orang ini dalam waktu 3 hari saja? Kami mengerti jemaat bahwa yang Yesus maksudkan dengan bait suci itu adalah tubuhnya sendiri. Tubuhnya yang benar, yang sebentar akan dirusakkan oleh bangsanya sendiri. Yesus telah melihat apa yang sebentar akan terjadi dengan dirinya. Ia melihatnya lewat cara orang-orang tidak menghargai rumah Bapaknya lagi. Barangkali kami dapat katakan, ya, tapi itu hanya bangunan yang dibuat dari batu. Mengapa Yesus harus repot dengannya? Benar jemaat, itu bangunan dari batu. Tetapi Yesus samakan bangunan itu dengan tubuhnya sendiri. Rasul Paulus berkata kepada kami pengikut-pengikut Yesus Kristus, tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu itu adalah bait Roh Kudus, tempat kediaman Tuhan? Barangkali kami bertanya, siapakah yang menjadi pusat perhatian dalam baitku itu? Dengan segala kesibukan dan dengan segala perhatianku. Jemaat,
Kami hidup dalam dunia penuh dengan pergumulan dan tantangan. Kadang kami menang, tetapi kadang kami tidak menang akan pergumulan dan tantangan hidup dunia ini. Yesus berkata, "Rubuhkanlah bait suci itu, dan akan kubangun yang baru dalam 3 hari." Ia mau membuat semuanya baru. Sebab itu ia datang ke dunia ini. Hidup kami manusia berdosa mau diperbaharuinya. Tubuh kita sebagai bait Roh Kudus, tempat kediaman Allah, mau ia bersihkan. Ia datang untuk menderita sengsara dan mati demi keselamatan hidup kami manusia. Geliefden in Jezus Christus, het kerkgebouw, Gods huis, is voor ons christenen een bijzondere, aparte plaats. Het is een ontmoetingsplaats van ons gelovigen met God de Schepper. Behalve voor de zondagdiensten gebruiken we het kerkgebouw natuurlijk ook voor andere activiteiten binnen de kerkorganisatie. Maar de heiligheid van de kerk als onze ontmoetingsplaats met God, die behouden wij echt. Misschien bent u het met me eens als ik zeg dat ik niet kan begrijpen dat er hier in Nederland toch kerkgebouwen zijn die worden gebruikt als een verkoopplaats, een boekwinkels met restauratie erbij. Kunt u zich dan voorstellen? Het klopt dat er weinig mensen zijn die nog naar de kerk gaan. En wat moeten ze doen met die lege kerkgebouwen? Liever verkopen of verhuren? Maar het is toch triest als je dat ziet als een verkoopplaats of een restauratie. Liever verkopen dan leeglaten. Geliefden, Jezus was woedend toen hij naar de tempel ging en zag dat de mensen de tempel, het huis van zijn vader, gebruikten als een verkoopplaats, als een markt. Onze schriftlezing zegt, in de tempel zag hij handelaars die geld wisselden en mensen die koeien, schapen en duiven verkochten. Toen maakte Jezus van een stuk touw een zweep en daarmee begon hij iedereen weg te jagen. Alle koeien en schapen joeg hij de tempel uit. Hij gooide de tafels van de handelaars omver, zodat al het geld op de grond viel. En hij riep tegen de duivenverkopers, weg met die duiven. Jullie maken een markt van het huis van mijn vader. Lieve gemeente in Jezus Christus, Jezus was woedend. Jezus werd gefrustreerd door alles wat hij toen zag. Mensen waarderen het huis van zijn vader niet meer als een heilige plaats. En als ze die plaats niet meer waardeerden, dan waardeerden ze de eigenaar van die plaats ook zeker niet, namelijk God de Schepper. Wij kennen Jezus als een liefdevolle man, liefdevolle God. Maar in deze schriftlezing zien wij dat Jezus toch ook zijn menselijke kant toonde. Hij was woedend, hij was gefrustreerd, hij was teleurgesteld. Jezus wilde duidelijk laten zien dat hij er kapot van was wat ze allemaal deden in het huis van zijn vader. Frustratie ontstaat daardoor waar jouw eigen hoop en verwachting botst met de realiteit, met de werkelijkheid.
En dat deed Jezus erg zeer. De tempel, Gods huis, is bedoeld als een plaats van voorbereiding, van overgave om een nieuw leven te beginnen. Mensen komen uit de wereld van hun dagelijkse bestaan met het hoofd vol van menselijke drukte en zorg. In de tempel, ja, in de kerk, komen de gedachten tot rust en wordt de overgang gemaakt naar de concentratie op de Heere God. De bedoeling dat wij naar de kerk gaan is gewoon niet anders dan om een relatie met God aan te gaan, om voorbereiding thuis en opgaan naar de kerk, om heel dicht bij Hem te zijn. Wij komen van huis met een hoofd vol gedachten over onze dagelijkse wereld, onze zorg. In de voorbereiding thuis en opgaan naar de kerk hebben we langzamerhand al onze zorgen achter ons gelaten en zien wij vooruit naar dat uur, het moment waarin wij ons overgeven aan de ontmoeting met God de Heer. En zo bidden wij ook in de kerk. Wanneer wij de nood van de wereld en van onze eigen wereld voor God neerleggen en willen loslaten om dicht bij Hem te zijn. Dat wilde Jezus Christus ook doen. Dicht bij God zijn in zijn heilig huis. Maar de realiteit liet anders zien. Het huis van zijn vader was vies geworden. Wat Jezus deed om zijn woede en frustratie te laten zien, was voor de Joden, Joodse leiders, vreemd. Ze wilden een bewijs hebben dat Jezus dit in hun ogen mocht doen. Kunt u met een teken bewijzen dat u dit soort dingen mag doen? Met andere woorden zeiden ze, wie bent u eigenlijk dat u dit doet? Jezus antwoordde en zei, breek deze tempel maar af, dan zal ik hem binnen 3 dagen weer opbouwen. Dat was voor de Joodse leiders ook iets onbegrijpelijks. Hoe is het dan mogelijk dat een tempel die in 46 jaar werd opgebouwd, door deze man in 3 dagen tijd opnieuw opgebouwd kon worden? Wij begrijpen, geliefden, dat met deze tempel bedoelde Jezus Christus zijn eigen lichaam. Zijn lichaam dat straks door zijn eigen mensen zal worden afgebroken. Jezus zag al wat straks met hem zou gebeuren door de toedoen van mensen die het huis van zijn vader niet meer waardeerden. Misschien zeggen wij, ja, maar dat was toch alleen de tempel van stenen. Waarom maakte Jezus zich er druk over? Ja, dat klopt. Maar hij vergelijkt die tempel met zijn eigen leven. Paulus zei tegen ons, de opvolgers van Jezus Christus, weet gij niet dat gij Gods tempels zijt en dat de geest Gods in u woont? Zo iemand Gods tempel schendt, zal God hem schenden. Want de tempel Gods, en dat zijt gij, is heilig. Misschien vragen wij ons af, wie staat nu, vandaag centraal in mijn tempel? Waar draait het allemaal om in mijn leven? Waar ben ik vandaag mee bezig? Is mijn tempel vervuld met de Heilige Geest of met andere dingen? Dan kunnen natuurlijk onze vragen zijn.
Geliefden in Jezus Christus, wij leven in een wereld vol tegenstellingen. Soms overwinnen we de strijd, maar soms ook niet. Jezus zei, breek deze tempel maar af, dan zal ik hem binnen 3 dagen weer opbouwen. Hij wilde alles weer nieuw maken. Ja, als je gefrustreerd raakt, dan wil je opnieuw beginnen. Leren van de fouten die je hebt gemaakt. Loslaten van je verkeerd deed en voortbouwen aan wat goed is. Dat lukt ons mensen niet altijd en dat kan ook niet altijd. Daarom kwam Jezus Christus hier op aarde om dingen opnieuw te beginnen. Het leven van ons zondaars wilde hij verbeteren. Ons lichaam, als de tempel van de Heilige Geest en de woonplaats van God, wilde hij schoonmaken. Hij kwam om te lijden en te sterven voor het behoud van ons mensen die in hem geloven. Amen. Saudara, marilah kami bersama masuk dalam doa dan kami akan kunci doa ini dengan doa Bapa kami. Mari kami berdoa. Ya Tuhan, Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, syukur dan hormat, pujian kami persembahkan kepadamu, karena sungguh besar kebaikan dan pemeliharaan Tuhan bagi kami. Hari ini kami bertemu dan beribadah bersama lagi, walaupun hanya lewat ibadah online. Kami memuji dan memuliakan Engkau di minggu sengsara Tuhan Yesus Kristus yang keempat ini. Bapa dalam surga, pimpinan dan penjagaanmu selalu kami rasakan, selalu baru setiap hari. Meskipun dalam hidup ini, tidak saja suka dan senang kami alami, tetapi juga keberatan-keberatan hidup. Tetapi satu hal itu pasti, kasih setiamu tidak pernah berubah. Dan percaya dan harapan kami kepadamu juga tidak pernah berkurang. Hari ini semua orang yang percaya kepadamu dalam anakmu Yesus Kristus sebagai penyelamat, boleh memasuki minggu-minggu sengsara Tuhan Yesus Kristus menuju kepada kematiannya. Ia yang datang sebagai Raja di atas segala raja, untuk membawa damai dalam dunia ini, untuk mengampuni kami dari salah dan dosa hidup kami, walaupun harus melalui jalan kematian disalib di Golgota. Tetapi Ia yang tidak mati untuk selama-lamanya, tetapi yang bangkit pada hari yang ketiga sebagai pemenang atas kuasa dosa dan maut. Sebab itu kami mohon kepadamu Tuhan, lindungilah kami di bawah sayap pengasihan-Mu, supaya kami selamat. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu, yang boleh kami terima dan renungkan bersama di jam ini. Firman yang tetap menguatkan dan meyakinkan kami akan kuasa dan kekuatan Tuhan kita Yesus Kristus, yang tidak dapat disamakan dengan kuasa dan kekuatan apapun di dunia ini. Berkatilah apa yang ditaburkan di hati-hati kami Tuhan, dan biarlah itu dapat membuahkan buah-buah kehidupan yang kekal. Berkatilah dan lindungilah kami dengan tangan-Mu yang penuh kasih sayang, supaya kami tetap dapat mengaku bahwa apapun yang kami terima, semuanya datang dari Tuhan, sumber segala berkat hidup. Tuhan, ingatlah juga akan mereka yang berada dalam kesusahan, mereka yang kehilangan kekasih-kekasih mereka. Bapa ada dengan mereka selalu, berikanlah kekuatan dan penghiburan. Tetapi juga bagi mereka yang berada dalam sukacita hidup, Tuhan tetap berkati. Beradalah dengan gereja-Mu di muka bumi ini, juga dengan Noodgemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda,
Berkatilah pelayanan dalam NGPMB, berkatilah semua anggota-anggota jemaat, organisasi yang berada di dalamnya, badan majelis jemaat, pendeta-pendeta, pendeta pembantu, vikaris, badan pekerja sinode. Berikanlah kekuatan, semangat, dan kesehatan yang baik, supaya kami dapat melayani pekerjaan-Mu dengan sukacita. Kami serahkan saudara-saudara kami di tanah perasingan ini, di tanah air kami, Maluku, ke dalam tangan-Mu. Tuhan beserta dengan mereka. Saudara-saudara kami yang bekerja untuk sukseskan ibadah online ini, Tuhan berkati mereka. Bapa, bersamalah dengan kami di minggu dan di bulan yang baru ini, hari lepas hari, dan ajarlah kami untuk pergunakan waktu yang berharga yang Tuhan berikan ini dengan penuh syukur. Lindungilah kami dengan berkat dan anugerah-Mu. Tuhan, inilah doa kami, dan doa ini kami doakan kepadamu dalam nama anak-Mu yang kekasih, Tuhan kami Yesus Christus. Heere God, almachtige Vader in de hemel, U brengen wij onze dank en eer, want groot is uw liefde en bescherming voor ons. Vandaag mogen wij weer bij elkaar en samen te kerken, alhoewel alleen via deze online dienst. Samen loven en prijzen wij uw naam. Samen maken wij uw naam groot. Op deze 4e Lijdenweek van onze Heer Jezus Christus. Vader in de hemel, uw leiding en bescherming, die voelen wij altijd, elke dag opnieuw. Hoewel in ons dagelijks leven ondervinden wij niet alleen de voorspoed, maar ook de tegenspoed. Maar één ding is zeker. Uw liefde en trouw verandert nooit. En dat ons geloof in u en onze hoop op u nooit van ons weg zal gaan. Vandaag treden alle mensen die u in uw geliefde Zoon Jezus Christus geloven als hun Heer en Heiland zijn 4e Lijdensweek. Maar in deze Lijdensweken bereiden wij ons ook voor om de dood van uw geliefde Zoon Jezus Christus te herdenken. Hij, Koning der Koningen, die komt in de naam des Heeren om vrede op aarde te brengen, om ons van onze schuld en zonde te vergeven, hoewel hij de dood aan het kruis op Golgotha moet ondervinden. Maar op de 3e dag is hij opgestaan als de overwinnaar uit de macht van zonde en dood. Daarom vragen wij u, Heere, of u ons steeds wil beschermen onder de vleugels van uw liefde, zodat wij behouden worden en zodat wij de vrede die Jezus Christus brengt altijd kunnen voelen. Dank u wel, Heere, voor uw woord dat wij zojuist hebben gehoord. Het woord dat ons blijft versterken en ervan overtuigt dat de macht en de kracht van God in uw geliefde Zoon Jezus Christus niet te vergelijken is met de wereldse macht en kracht. Hij die de echte vrede brengt. Zegen, o God, wat in onze hart is gezaaid en laat het vrucht dragen voor het eeuwige leven. Zegen en behoed ons met uw liefdevolle hand, zodat wij altijd kunnen toegeven dat wat wij ook hebben ontvangen, dat alles komt alleen van u, de bron van alle zegeningen. Gedenk ook, God, alle zieken en bedroeven, mensen die hun geliefden hebben verloren, wees hen nabij. Maar ook voor de mensen die blij zijn, die geluk hebben en vreugde mogen ontvangen, wilt u hen blijven zegenen. Wees met uw kerk over de ganse aarde, ook de noodgemeente Molukse Protestantse Kerk in Nederland. Wilt u de diensten van de NGPMB zegenen, de gemeenteleden, alle kerkelijke organisaties, de kerkraden, de predikanten, hulppredikant, vicarissen en de synodebestuur. Geef ons kracht, moed
en goede gezondheid, zodat wij trouw uw werk te kunnen blijven uitvoeren. Wij dragen onze broeders en zusters hier in den vreemde en ook in onze vaderland Molukken aan u op. Wilt u met ze zijn? Ook mensen die trouw hun werk doen om deze online dienst te laten slagen. Vader in de hemel, wilt u met ons zijn in de komende week, in deze nieuwe maand waar wij ook mogen zijn. Wees met ons iedere dag en leer ons onze kostbare tijd dankbaar en liefdevol te besteden. Bescherm ons met uw trouwe liefde en genade. Dit is ons gebed. En dit gebed bidden wij u, Vader, in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus, die ons dit gebed geleerd heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in der eeuwigheid. Amen. Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, kami akan segera mengakhiri ibadah ini. Karena itu arahkanlah hati dan pikiran saudara-saudara kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Geliefden, wij zullen deze dienst beëindigen. Richt daarom uw hart en gedachten tot God en ontvang de zegen des Heeren. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, pengasihan Allah Bapa, dan persekutuan di dalam Roh Kudus menyertai saudara-saudara sekalian. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Amen. Beta ucapkan saudara-saudara semua punya selamat hari Minggu. Ik wens u allen een fijne zondag toe. Dank u wel. Ajar kami